miên à rom tha nơi hót rương snai mình đừng thác nhung khó kê đai đứa yang na song xa pon man nẹng mình đai ban yu tê ban tai pon man khai kê prai chân trong bài ông miền mân ôm mân nhẹ pra cót nâng nhung trong miền mân ôm dồn á rộng bài nhung mân prai mân bạch lộ cực giang xông tay chết mong snai mân ôm bài nâng miền tê trôi prap nhung phong nai ខ្ញុំជួបច្រើនណាស់មកហើយបើសកុំប្រកាន់ជាមួយនឹងខ្ញុំអីណាខ្ញុំគ្រាន់តែហត់នៅចំឡែងទៅចង់មានមនុស្សប្រុសម្នាក់ទៅគ្រាន់បែកស្មារតីកំដៅបបអាយស្មារតីខ្ញុំហើយធ្វើអនីធូស្រាលបានខ្ញុំព្រមអនីផ្អែកចុះបែកខ្ញុំមិនប្រែមិនបាច់ល្អចំណតាអាងពាកតដែលថាខ្ញុំនេះអត់ចង់មានស្នេហាទេ ថ្ងៃនេះចម្លែកខ្លាំងណាស់ដែលកូនមកផ្ទះមិនបាច់ម៉ាក់ខលតាអូយនេះណាម៉ាម្ចាស់កូនមកមែនទេហឺអ្នកណាថារាល់ថ្ងៃនេះម៉ាក់ចង់តែឲ្យកូនមកសម្រាប់នៅផ្ទះម៉ាក់នៅតែម្នាក់ឯងនឹងម៉ាក់និយាយបែបនេះប្រហែលជាម៉ាក់ធុញនឹងអំនួនហើយមែនទេចុះបើម៉ាក់ធុញមែន កូនចង់រត់ណែណាម្នាក់មកកំដរម៉ាក់អីក៏ប្រហែលជាឆាប់ឆាប់នឹងហើយកូននឹងអាចនាំអនាគតកូនប្រសាម្នាក់មកជួបម៉ាក់កថាបាននិយាយមែនឬលេងនឹងកូនបើមែននោះម៉ាក់សប្បាយចិត្តស្លាប់ហើយហើយកុំភ័យអីថាម៉ាក់នេះឬកូនប្រសាបើកូនមើលឃើញថាល្អម៉ាក់ក៏ស្របតាមកូនដែរដឹងតែម្នាក់នឹងល្អទៅបានហើយ ហើយរុះរីជាមួយនឹងម៉ាក់ដឹងតែម៉ាក់ពេញចិត្តជីលេខាដែលកូននាំមកលើកបុណ្យនោះមែនទេហូយបើពិតជានាងមែនណាម៉ាក់សប្បាយចិត្តស្លាប់ហើយអឺនិយាយទៅខ្ញុំនឹងគេមើលគ្នារយៈពេលមួយខែទៅហើយម៉ាក់ហើយខ្ញុំក៏ដឹងថាខ្លួនឯងមើលមនុស្សមកខុសដែរខ្ញុំឆ្លាញ់នាងណាម៉ាក់ម៉ាក់មិនជ្រៀតជ្រែកការសម្រេចចិត្តរបស់កូនទេ ណាមួយក្មេងស្រីម្នាក់នោះមើលទៅថ្លៃថ្នូរណាស់ហើយកូនចង់ឲ្យម៉ាក់ចូលសួរថ្ងៃណាដែរកូនខ្ញុំថាកុំឆាប់ពេលណាម៉ាក់ហើយម៉ាក់ក៏មិនចាំបាច់ភ័យដែរព្រោះថាកូនប្រសាម្នាក់នោះកូនត្រៀមសម្រាប់ម៉ាក់រួចហើយម៉ាក់មិនភ័យទេតែដូចដឹងណាមនុស្សស្រីដែលយើងមើលឃើញល្អអ្នកផ្សេងក៏មើលឃើញល្អដែរ កុំប្រហែលឲ្យសោះណាកូនវិវរក៏យកបាត់អូខេម៉ាក់
ខ្ញុំនឹងធ្វើឲ្យលឿនបំផុតតាមអ្វីដែលកូនធ្វើបានបែបនេះទើបជាកូនប្រុសម៉ាថ្ងៃនេះដល់ពេលដែលយើងត្រូវធ្វើបាបគេឲ្យរៀងចាំម្ដងហើយមួយខែមកនេះយើងមើលដឹងថាគេស្រឡាញ់យើងមែនទេយើងមិនដឹងថាអញនឹងគេមានរឿងអីជាមួយគ្នាទេប៉ុន្តែបើអញធ្វើទៅហើយអញក៏ពិបាកចិត្តគេក៏ពិបាកចិត្តហើយប្រឹងធ្វើអីហើយយើងមិនបានទៅពិបាកចិត្តស្អីទេបាត់ពិសោធន៍សង្សារប៉ុន្មានអ្នកលើកមុនណាគឺធ្វើឲ្យយើងរៀងចាលហើយលែងទុកចិត្តមនុស្សប្រុសទៀតហើយជាពិសេសមនុស្សប្រុសដែលមានល្បិចច្រើនដូចជាគេនឹងហើយមនុស្សប្រុសមិនមែនដូចគ្នាទាំងអស់ឯណាហើយដែលអ្នកដែលអញនិយាយនេះយើងក៏មិនដែរស្គាល់តែបើតាមស្ដាប់ឯងរៀបរាប់មកនេះឯងខុសទាំងអស់ហ្នឹងឯងព្យាយាមចុះទៅចិត្តគេសំដែងរឹកពីធ្វើឲ្យគេលងស្រឡាញ់ឯងហើយឯងនេះក៏ឈប់វិញហើយអ្នកណាគេខកឲ្យប្រកាសហើយហើយមែនគ្នាធ្វើម៉េចឯងដឹងអាអារម្មណ៍ដែលត្រូវគេបោកប្រាស់ផ្លាវើវិទ្យារីសុំស្វាគមន៍សួស្ដីបងបងថាកាយដែរចាខ្ញុំមករត់ទិញផ្កាតែខ្ញុំចង់បានបែបស្វីតស្វីតមិនមែនស្វីតតែម្យ៉ាងទេតែត្រូវតំណាងឲ្យភាពយូរអង្វែងដែរអូខ្ញុំយល់ហើយអញ្ចឹងអ្នកនាងចង់បានរបៀបម៉េចដែរចង់បានអារបៀបធំឬតូចឬក្បែបធម្មតាធម្មតាអញ្ចឹងខ្ញុំសុំដើរមើលសិនណាចាអឺលេនណៃចាំជួយនាំគាត់មើលបន្តិចតើណាអឺអឺបងអញ្ចឹងអញ្ជើញមកតាមខ្ញុំហ្នឹងណាអ្នកបងមានដូចអឺកែវអញ្ចឹងក៏មានផ្ការៀងអញ្ចេះក៏មានដែរនេះគេហៅថាប្រភេទផ្កាក្រៀមអើយហើយបងអញក៏បើកទឿនខ្ញុំពេកមើលហើយចាំបន្តិចបានអត់បងសម្លាញ់គាត់តែពីទឿនកត់តែពីទឿនអញ្ចឹងទឿនក៏ព្រោះតែចង់ឲ្យអូនឯងឆាប់ទិញហើយក៏ឆាប់រកបងវិញព្រោះបងយកនេះត្រូវមានការណាត់ជួបជាមួយនឹងគេផងហើយបងឯងណាត់ស្រីណាទៀតហើយតែទោះជាយ៉ាងណាកុំធ្វើបាបចិត្តគេអសោះណាអញ្ចឹងប៉ុណ្ណឹងសិនបានហើយណាខ្ញុំរកផ្កាដែលបងត្រូវការហើយនឹងប្រញាប់យកទៅឲ្យបងបាយបាយខ្ញុំយកមួយនេះចុះអឺចាមើលទៅវាតំណាងឲ្យស្នេហាយូរអង្វែងចាអត្រីផ្កាមួយនេះគឺបែបនឹងពិតមែនអញ្ចឹងបងសម្រាប់ថាបងយកផ្កានេះហើយណាចាចុះបងមានអីចង់ណែនាំខ្ញុំបន្ថែមទៀតតើទៅនឹងផ្កាអត់អូអត់មានទេផ្កាណាក៏ដូចជាផ្កាណាដែរសំខាន់គឺស្ថិតនៅលើចិត្តមនុស្សទេមែនណាបងនិយាយត្រូវតើបើមនុស្សចង់ក្បត់ណាចង់ទិញផ្កាមកពីឋានសួគ៌ក៏គេនៅតែក្បត់បានដែរចាអញ្ចឹងខ្ញុំយកទៅខ្ចប់ឲ្យណាបងអាចអង្គុយចាំសិនឬមួយក៏មើលផ្កាឬមួយក៏មើលតុក្កតាអីផ្សេងទៀតក៏បានដែរចាអរគុណអញកាត់អីហ្នឹងធ្វើមុខឡើងស្អុយគ្មានស្អីទេផ្កាហ្នឹងតើឲ្យគ្នាជាអ្នករៀបវិញហើយតើបាញ់តើផ្កានៅខាងក្រៅទេអើអញ្ចឹងជិះទៅហើយណាហ៊ីពីដំបូងហ្គេមនេះខ្ញុំជាអ្នកបង្កើតហើយខ្ញុំក៏គួរតែដល់ពេលត្រូវបញ្ចប់វាវិញហើយតែហេតុអីក៏ខ្ញុំគួរតែសប្បាយចិត្តខ្លាំង
đã ai thưa ai mà nụ pro đã bộc khai bóc prát đối chiến lược mong tự tu khâu tre nâng à ram mà bao mà nụ sậy đại lộ thọp thưa đã chặt tục thạc nhầm mà tia cam pia chủng nụ bộ kê chứ trong thọp chlong cạn rừng sanh hai chỉ tràn đong tại vì có một bàn chuồng vai tại tăng việc trong bàn chụp niên tiếp trong đằng thả niên chia một nụ sợi tâm ở nè đại trong trong nơi các bài chơi riêng ra hồ tôi bây chỉ mới rừng ở vậy cả đau Này con, lục con, nè, má, con sừng hà nàn ta, hái mà cho mưa bực chăn tại mà này ai tí. Ngày ní, con vừa khôn sừng hà khằng ná, hai mắt có mìn một tận áp phì, bru con chỉ con bảo mà này nó lo, nâng sấp hì bìp xá xăm chỉ bờ tí. Trong sừng hà, có đau xa tầm mắt trong sát đai, trong bực chỉ ọc con để mặn ná, đại sọp tam còn mặt trong cướp riêng. Mẹ tham mấy rương ở vậy cả đau mẹ dù sợ tam cá xâm ra chất ở bà con có bố tầm mạng đằng thà con mẹ ní chia mà nút để thơ ở vậy mối tanh tự kịch chứ bà lo chìm môn cho mẹ thằng ngày ní mẹ nói vậy chùn bò con ở mình bà chùn bò tì mẹ đằng thà dục ní con nông bàn chục chì sạp tờ hai nực nông rừng sài há đại con cổ bông tầm miên su su ná giang na cả đau có trái tự thua ở khẳng sấy kê chư chạy lưu con đáy. Bạn mạ. Mạ chăm đã tìm khuôn thua cho mạ khám mê kê tờ bàn hai. Chà Linh. Bao mau vô hay. Tôi chỉ dù tại cả rộng trăm đi. Mình phải bỏ khỏi chật đi. Hai thằng này ôn thử khuôn sát lăng nè. Sát đọt thân áp bóng sát lăng càng ta hai. Chúng ta bóng nâng miễn ca sát lăng càng khăn chương đi tới tiết. Bóng bà mạng đỏ hai. Tha cùng hai bóng thả bóng nâng kèm mong thử ca anh chân. Hát ấy cũng mà sát lăng khăn chân. Hai giang ná có nơi tay chìa mà nụ tẩy môi. Mơ tớ đôi chìa mình khởi khóc nha trong nạp hông. Tại vì khó rõm khả nha, cả anh thư phương cá bóng chế bà thiên rồi bỏ ổn, ổn chỉ lệ khá rồi bỏ bóng. Tại xâm rạp bên ní, bóng cứ chỉ sai, bỏ rõ thò mà đá, hai ổn cứ chỉ gia linh. Hai, chỉ một nụ sợi thò mà đá để bóng xả lạnh nụ ấy. Chúc này dì bởi rừng tư, này dì bởi rừng đi vinh. Nịp cá. Bong chuồn ôn khăn ông ọc cá đài dương tẹt tôn khăn một hai mòn ní. Anh giấy bàn thà chịp cá đầm bông xâm rạp tầm đẹp tầm nông bùa dương. Này ôn khuyên hai nấy chọn nhắm ấy sao nó mình bạch đi nhắm thà cho sạch riêng thà mà đón tê nhắm mi riêng cho này dễ chịu mùi lốp nơi bên đi thà mà đón môn nâng cao ý cứ riêng vì công tài cát
Nhi, bố mẹ rõm thật dùm đề bố ôn phải khăn nà. Nhi, ôn khăn cho mùi bố rừng ai mẹn đi. Khi nhóm mình mang khăn cho mùi nâng lột đi. Còn ta... Khi nhóm mình cho chất ca sầm đánh. Đại thơ chịu bỏ rõ slot bột rồi bỏ lột tay bằng nước. Linh, bia rừng ấy bàn cho ôn chế bàm đi. Tiếng đem bà xa làm anh thoa mà đà thoa mà đà. Bọn mình đang khuôn xót thả bọn đi mà thơ ở bài khô chùm bố ôn. Lúc mình bàn thơ ấy khô chùm bố chùm tì. Tại lúc thơ khô chùm bố, cả bỏ rời chạc cả khô chết. Mạch bàn cho ôn đăng rương, mà nụ chùm bố bỏ rời chạc cả khô chết. Khi nhóm mình trăm thể đăng rương mà nụ bỏ rời chạc cả khô chết tì. Tại khi chùm đăng tiết thả lúc chì dìm xâm đa nhà bày khá là ok chưa chết. Lúc kết mơ tế, thả lúc chì dìm xâm đa nhà bày khá là ok chưa chết. Thả mình quên lẹ. Khiếm cô ta để dây đường đi bắp lộ ở hai. Bố lộ khiếm bị bạn đang thơ khôn. Lộ ốc là ơn cho mình đừng mà nụ bắp mọc bị đâu chờ lộ tiệt tế. Nhưng cô sẽ lành khi đi chết bằng khai đại mẹn tế. Khiếm mình chơi nẻ nà tiệm ơ. Hai dân tăng bị. Có lên tệ tôn khí. Chắc bị bệnh đi tỏ tay. Sống xa mùi khai bị khai. Khiếm chuộc chân nạc mô khờ. Sống xa mùi khai bì khai. Nhung chuốc chân nắm mô khai. Ní nè mà cho con mau mẹn tí. Ừ, nè nà tha. Rồi thằng ngày ní mà chóng thể ở con mà xâm đại nập tí. Hay bọn anh nặt xe nà tiết hay. Ta tôi chia chẳng ná. Cũng thử bạp chặt kẻ xót ná. Chẳng phải nâng sân ban này ná. Chóng rộp cả đài lại bông trời cá. Hay nâng phải nhập vô tại bông. Bye bye. Tha lộc ấy, cứ chỉ chân rong cru, không riêng sna hai. Tiếng đại ca bật, lộc cứ chỉ nẹp bóng cát bảy nhà hai, không riêng này tử vinh. Lin, bóng cát thầm yol hai nè, thả ôn trong ban này tham ấy. Ok, bóng tự tu qua thả, bóng đằng kia mình tầm nẹp tầm lâu này kia bật men. Tại vì trăm tài chạy ca lịch hạt thoa mà đá đuôi chẳng mất nặng nha. Mẹ ở vậy lời phải nâng tì. Chà, trời hay. Lộn đằng kê cứ khám nhìn ai tạ to nặng nha tì. Tại lộn bạn bấm lành tật chất kê. Đại khám kết lộn không lời lỡ. Tại cặp, lộn có mặt bán khóc biết mà nụ bỏ át thăm mà để giống thằng ơn nụ đây. Hai cứ chăm đi hay. Cứ chơi mà chạy ác khám. Bỏ để chạy ca khôn chết. Khiêm tha khiêm lẽ riêng đi tiếng ơ. Mình chẳng bạp lâu. Tại khiêm có cực lăng quên mà đông tiên. Tha mình quên lẽ. Khiêm cô ta để dây riêng đi bạp lâu ở hai. Bỏ khiêm bị bạn đang thơ khôn. Là ốc là ơn cho mình đang mà nụ bạp mọc bị đâu chờ lộ tiệt tế. Bỏ mình chưa, mình chưa thả ôn mê rừng bẹp bọn cho mỗi một trà khăn, bỏ trà ca khô chân nó thi. Lâu mình chạm bay cả học luôn anh đi, lâu cậu đang chạm bay, thả chung cư chưa mà nẹ nó. Rương rang đại lục bắt bằng cạn lang tiếng ơ, chung đang sang tay tiếng ơ. Đôi chế rương đại lục bắt bay khi nha chung mỗi nửa sang xa, trai mặt phẹo kia đoàn đám. Bay khi nha đã xa, tại chạp bắn sang xa cậu bọt. Tự mình nè thầm ấy. Cô rắn tại khi chồng này dây bình năng á. Lột cho bà hai nơi. Tha khi chồng cứ chia mà nè nó. Trời hả. À vậy đã ôn này dây tiếng ồ. Sốt ta chờ rương đại bóng prap tư mà cha account. Bỏ ra cả khổ chất. Nè Linh. Linh chụp sân. Lên. Hai cho rương rồi bỏ chân tập bia này không chỉ bật bật. Mình mẹn không bằng đại sân cung. Đại trâm ta sẽ xe ở xo nu. Tạo vi giả mạch tập ánh. Rừng bật rồi bỏ chân tình bí. Có chọc trầm năng đây. Khi chúng mình bắn sẵn lạnh lột tiết. Rừng có lọc màu đáy khi chúng thơ nè. Có bố tại khi chúng chọn cho nè lột. Cho nè mà nụ ăn trở đặc đôi chuyện lột. Tại bè đáy khi chúng kịch lăng vinh. Khi chúng xô khuôn anh tha hát ấy. Có khi chúng mà bẹp bọn cho mới nâng mà nụ bỏ nhìn chân. Bạn hay. Chân bạch khi nè tê. Rương tiếng ơ. Cô rắn ta chỉ ca sầm đá như là bán lúc tại bình nông.
ែលថាខ្ញុំពេញចិត្តស្រឡាញ់នោះបងមិនបាច់ទេហើយបងក៏មិនជឿថាអូនធ្វើបែបនេះក៏ព្រោះតែការសងសឹកដែរមនុស្សបើមិនមានចិត្តលើគ្នាក៏មិនអាចស្រឡាញ់គ្នាចិត្តមួយខែដែរយើងក៏ស្រឡាញ់គ្នាចិត្តបានមួយខែដែរមែនទេលោកកុំជឿចាក់ពេកដើម្បីការចង់ឈ្នះខ្ញុំអាចធ្វើបានគ្រប់យ៉ាងហើយពេលនេះខ្ញុំក៏សំចិត្តដែរបានហើយបែកគ្នាចុះចាត់ទុកថាយើងរួចគ្នាបងនៅតែមិនជឿបងនៅតែជឿថាអូនស្រឡាញ់បងបងមិនជឿចិត្តដាច់ខាតបានហើយខ្ញុំស្អប់លោកខ្ញុំមិនបានស្រឡាញ់លោកទេលោកកុំកុហកខ្លួនឯងលោកក៏ដឹងថាពេលកន្លងមកខ្ញុំធ្វើខ្លួនជាសង្សាររបស់លោកដែរទេខ្ញុំអាចនឹងដូចជាកូនក្មេងដែលចង់ឈ្នះលោកខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ខ្ញុំធ្វើបែបនេះគឺដើម្បីចង់ឈ្នះលោកហើយចង់បំផ្លាញដែលខ្ញុំធ្វើឲ្យបាត់បង់ទំនុកចិត្តរបស់លោកខ្ញុំចង់ឲ្យលោកដឹងពីអារម្មណ៍ឈឺចាប់ព្រោះសង្សារចាប់ប្រាប់លោកលោកក៏យកតែលេងសើចគិតថាខ្ញុំជានាងល្ងង់មានរឿងអីខ្ញុំចូលតែនិយាយប្រាប់គេអញ្ចឹងមែនអត់លោកគិតបែបហ្នឹងមែនទេបងធ្លាប់សើបងធ្លាប់តែឈឺចាប់នឹងសោកស្ដាយដែលមនុស្សស្រីដូចអូនធ្លាប់ឈឺចាប់ច្រើនដងព្រោះតែមនុស្សប្រុសទាំងអស់នោះហេតុអីក៏អូនមិនទុកអាការឲ្យបងផងបងធ្លាប់កុហកអូនហើយរឿងទាំងអស់នេះបងសុទ្ធតែនិយាយការពិតអូនគឺជាមិត្តដែលតែងតែងួងលោមបងជាពិសេសកំដរបងនៅពេលគ្មានអ្នកណាអូនគឺជាមនុស្សម្នាក់ដែលយល់ពីអារម្មណ៍បងជាងគេយើងយល់អារម្មណ៍គ្នាថាវាឈឺចាប់ប៉ុណ្ណាដែលជួបមនុស្សមិនប៉ិនប្រកបម្ដងជាពីរដងបែបនេះបានហើយលោកឈប់សំដែងទេលោកល្មមចូលមកក្នុងពិភពប៉ិនរបស់យើងវិញហើយពាក្យសំដែងដែលលោកបានប្រាប់ខ្ញុំនឹងទៅធ្វើដែលលោកបានឃើញគឺវាផ្ទុយគ្នាទាំងស្រុងខ្ញុំមិនជឿអ្នកណាទាំងអស់ហើយយើងទាំងពីរក៏លែងតាក់ទងគ្នាចាប់ពីពេលនេះតទៅមានអារម្មណ៍ថានឿយហត់រឿងស្នេហ៍មិនដឹងថាខ្ញុំខុសគេឬដូចខ្ញុំដែរសង្សារប៉ុន្មានអ្នកមិនដែលបានយូរទេបានតែប៉ុន្មានខែគេប្រែចិត្តចង់បែកចង់មានមនុស្សម្នាក់ប្រកបនឹងខ្ញុំចង់មានមនុស្សយល់អារម្មណ៍ក្បែរខ្ញុំមិនប្រែមិនបាច់ល្អគ្រប់យ៉ាងសូមតែចេះស្មោះស្នេហ៍លូបែបនឹងមានទេជួយប្រាប់ខ្ញុំផងណាសង្សារមួយខែពីរខែខ្ញុំជួបច្រើនណាស់មកហើយយើងជឿថាមានហេតុផលម្យ៉ាងដែលធ្វើឲ្យគេធ្វើបែបនេះជួបមនុស្សដូចខ្ញុំប្រាថ្នាខ្ញុំហត់នឹងទោះជាអញជឿថាគេមានហេតុផលហត់នឹងយំព្រោះតែគេនៅតែចិត្តដាច់ទៅចោលអញដដែលនឹងអើទោះបីច្បាប់នឹងមែនក៏យើងនៅតែជឿថាគេស្អប់យើងដែរដូចមាត់គេនិយាយវាគ្រាន់តែជាការបង្ខំចិត្តទៅប៉ុណ្ណោះចុះបើអញគិតថាជាការបង្ខំចិត្តហើយមិនក៏អញមិនទៅតាមលួងគេទេអញមកសងំក្នុងខុនដូនេះធ្វើអីហើយយើងមិនបានសងំទេ
còn thể dưỡng đi chọn đọc liền tênh. Bà kia thươi chất khăn, bà dưỡng can tay xâm rốc, kế can tờ đỏ thòi. Rương sân hà nè, khi mình biết thả đỏ thòi tới với, bà anh can tờ một cách, dưỡng chưa tha, mà rồi phía rồi, tha mà nụ sấy nên chật tốn. Rứa cả anh trong mà đói ai mà nụ sấy đã anh sẽ lánh, đa chân bị anh mà nẹ tiến, đôi chân nẹ mùn chân. Dương sẽ lành niêng sẽ lành mà đôi chân nẹ môn. Mơ tới vì khô bị nẹ môn tặng ọ niêng cứ chìm một nút xây rừng mòn. Mình nè ai đăng tí niêng thư ở dưới này xài cực pin. Nè, anh tha sẽ lành kì. Tại mấy cái anh mà cứ thua vậy khá. Cứ ta mong coi mưa tôi rồi sắp cho lăng. Nè, bà xem cho anh khai bắt bóng kì nè. Trên sạch sạch đôi dừng chân. Dương phía dương cho tự kia kì. Tiếng đại kia mình đã ở xe nhà tha sẽ lành dương. Tại sầm rạp anh có đơn tha kia ở xe nhà tha bình chật anh. Hả? Bà con ta ốp sẵn tình tôi bình nâng anh to su mình bán. Nè, anh to su tay tê. Lúc sẽ thập bạch sẽ có. Cho bà sân chờ kia nơi tầm dụng bông đã đáy. Hơi à cậu bà ơi, rừng ấy cả anh chả lát đây. Tiếng ca nghe cả chục chế. Hai anh mà lửng ngôn sẽ ấy à rừng sân hà nâng. Nè, rừng khá nà bà bà bạc kết. Kết ở sưu tây. Viên này nghỉ sưu lại. Nè, dương cho ai anh tỏ su. Mình mất phơi được biết bạp nâng tí. Thôi tạm dừng tây. Trở tại tam nên cực tì kinh lãnh. Mà nụ sấy căn tại đánh. Bởi dương căn tại tam kế kia nâng chạch tuân. Ok, dì vô lại. À lời anh cực bông tài sạch. Dương tha tài phật cạch tài lọt tí. Dương mình tới tí. Dương cực bông tài sư chăm là khăn ông chạch phong. Dương mình trông tài sư khuôn. Cô bố tài phật tí tí. Hồi cắt tóc mà lăng hái, nó cất bị sọc cái phìp tia đại lục sai, cứ tóc cầm lăng, từ lúc mà nuốt sợi đôi chả ai pram nó ấy, tranh tiếp xong chỉ buồn mãn chứ, anh sẽ chất mấy tên hay ấy. Tha nên trả tranh bị cầm hôn. Cha, trai hay. Khnê tha, cua tay chốc. Môn phải đầy miên mà nô sinh chết tình ai chẳng. Chờ môn đang cho rồi này anh nhé. Tại, tha đâu chỉ lưng bệnh hay. Tôi chỉ anh tìm máu thư vừa cả thầm ấy. Tại dương mẹ rõm tha miên mà nô sinh chết tình ai chú môn đang anh. Anh chú lúc khnê chú môn bó mên tế. Tập anh phải nhập trộm chân. អត់ទេមានណាគ្នាមិនបានឆ្លោះជាមួយនឹងគាត់ឯណាគ្រាន់តែគ្នាគិតថាបាត់ពិសោធន៍ដែលគ្នាធ្វើការនៅកន្លែងនេះគឺវាគ្រប់គ្រាន់ហើយអូខេខ្ញុំមិនសួរនំក៏បានដែរតែខ្ញុំពិតជាចង់ឲ្យឯងធ្វើការទីនេះមែនណាលើលោកនឹងឯងគ្នារឿងអ្វីដែលទៀងទាត់ទេបាទទោះបីជាថ្ងៃនេះ ខ្ញុំអត់ឈប់ធ្វើការក៏កងតែមានថ្ងៃណាមួយគ្នាត្រូវឈប់ដដែលនឹងឈប់ពេលនេះគឺវាល្អបំផុតហើយខ្ញុំមិនអាចបដូរការតាំងចិត្តរបស់ឯងបានទេមានតែជូនពរឯងទៅធ្វើការក្រុមហ៊ុនថ្មីបានជោគជ័យហើយកុំភ្លេចឆាតមកលេងយើងផងអត់ភ្លេចទេអនុស្សាវរីយ៍នៅទីនេះគឺមានច្រើនណាស់
cứ chăn rõ hốt đó kết tha mà đang bên này tự khi ai phải bàn tê. Bàn hai khi này kết tha khi này cô tự hay nế. Ở trong lời dù tê khi này khá là bốc lực đó tê mà xua nôm chăn khi chờ chạy nế. Chạm chụp khi này bây cài tiết nế. Ok, sốc sợ bài này. Chạy. Tên ấy. Nín, thọp sọc này bị môn màu mềm tí. Mình thọp chút, mình thọp sọc. Hai con mình thọp chăm đai nè cừu. Xong tôi nói, đại cho mình bán chăm lâu. Khi mà đai mi ở rắm chụp bụi bông thế, khi ông thôi chỉ sang xa chụp bụi bông, đập bay ban nơi chất bông bờ rai tai bẩn nữa. Chắc phải để khi ông tranh cả bông, bông miến bèn ác chồng ông, cho bông cạnh thác chồng nghĩa, cứ chăm ta từng đấy chăm ở ra hồn mê. Sông xa muối khai bi khai, khi ông chuốc tràn nà mồ hào.